Aha. Ndakeka nta kintu gisigaye. Nikigera mu rugo utubizi ijana mugurira umupira oje madamu. Madamu ntako muhanda gace ntako muha umva ko bavuga ngo iki miliyoni zacu ziba zarotuvunnye bro. Ubu si ureba ubu nibwo mbaye fresh kurusha abandi bose. Reka ncuruza ibintu byanjye amasoko y'iki gihe andi ngo abantu baba bavuga ngo twararangiye ngo ndi umusazi ahubwo nibo basazi. ubusubu nishuka bari bumemanga akingi ndibuze kuyiyorosa ibiryo byanjye. Ngwiki? Mana wewe. Umva. Waruntu. Habaye ibintu bivuga. Ariko inzu yanjye itangiye kuba nziza nayizamuye neza pe. Ninjye musore muri uyu mudugudu ufite inzu nziza kabisa. Urabona n'inzugi ndarenze ndi umukire. Aranyangirije ibintu. Uri umusazi. Ahubwo se kari wowe wasazi ni gute ubibwiye n'iki ko nasazi? Reba ibintu nkorera ariko. Nyishyura vuba unondekere bino bintu. Umusazi. Ndarwarira ibiryo. Mbega nawe waraporomotse. Ako genda muzima burya n'ibisanga. Ubu wowe nyereka ufite ino shuka se. Aho guri bumemanga. Iranuka nk'abasazi. Hano ubundi ngende umuntu muzima. Mbanze nkwereke se nkukopeze no mu mafaranga nakoreye no munsi. Avutanye basa. Nanjye kindakiri. Mbanze nkwereke n'amafaranga nakoreye no munsi. Oya, iki gisambura. Yo! Mudutabare. Ubu ngubu nshigaje guteraho
karaba sasa ubundi gahita iba fresh ngashyiramo n'ibirahure mu nzugi no mu madirishya. ngo turi abasazi. Abasi babasazi nabonye bari gutongana umwe ari kugurisha inkweto zakitsera. ko turi abasazi. Ni twebwe uri kwita abasazi kaze nguhe nyoko sha. Abasazi barahagije. Hagarara aho ngaho sha. Hagarara nguhe nyoko. Hagarara. Mwana baye. Hagarara Abasazi sha. barahanyishe. Mumufata sha. Ya namurwa. Abasazi barahanyishe. Bawe. Mureke mbabwire uzi ibyabaye. Abasazi bari banyishe. Nk'abasazi. Abasazi Bari hari haruguru bari hari mu rutoki uzi ibintu bankore bambanye ku nzu yanjye banyura uko bari bamereye nabi. bari bambaye ute? Bari bambaye ibyenda byacitse ukuntu n'ibiringiti ukuntu n'ibigofero n'ibikapu babihetse ariko bari banyishe. Kurumva baguhohoteye? Uzi ibintu bari bankoreye. Mwese ubwo bacitse ute? Ahubwo n'ubu ngubu wasanga bakiri kuza. Tubashake se? Tubashake tubajyane. Ahubwo reka mbabwire tujye kureba wa muganga ngo ni ndaki. Tubimubwire. Arabasha kukurata? Nibyo. Twagiye. Tumanuke. Niwe wabashobora. Dogiteri ko muhomangera mu gitondo mwabaye iki mwamabyina? Iyo twabaye se kirakureba. Icyo tuje kugusaba gitega amatwi cyumva. Mbateze amatwi. Mumubwire ikituza. Uzi ibyabaye? Aha. Abasazi bateye muri uyu mudugudu. Toka satani mu izina rya Yesu. Abasazi. Uzi ibyambayeho bari banyishe baba uzi ibintu bankoreye. Wakwibariza mushayi. Vugisha ukuri. Donima muyimana. Bari bamuciye umutwe. Nese mudugudu wacu usigaye bama abasazi. Bakeya se ahubwo ko ari koperative. Ako manange umudugudu wa Kiniga noneho turapfuye turashize. Ryabo. Reka mbabwire rero, sibyo? Mumfashe mubahige mubazane kwa muganga tubavure. niko bimeze. Sawa. Noneho Barafi. Karame. Suza aho bakwirukankaniye. Genda urebe ko bakiriyo. Nawe mushaye. Uce hariya. Nawe Fayida. Mbega mutangatange ku buryo bose murabafata mukabazanira rimwe tukabitaho kwa muganga. Ariko bapfa bafite imbaraga ukuntu babambwiye ngo abantu batatu bose. Uri igisare mwana y'abamatuzi. Ko nta kibazo turicingegera. Ntari bisha. Turicingegera barafi twagiye. Niko Mugende mwebwe muraza mubanzaniye imiti irahari irateguye nta kibazo. Nawe ubikigwari. Twebwe turizera muganga rwose. Sawa. Harimo nandiukiye. Ahantu nahashyitse utera. Mutuze. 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 Batuje. Ninde wane? Nese Barafinda we. Karame. Naba ngaba bonyine. Aba ngaba nibo twafashe. Nta wundi. Shema. Ngwino mutume. Genda unzanire kagapfunyika k'imiti kari mu cyumba hariya. Banguka shyira makete. Bano basazi bari bamaze igihe batoga. Kuvura abasazi ma. Aha. Twarago. Tuze. Ubwo baradutombokana abantu kuri. Ngo subiraho waruri. Muga. Karame. Reka tubasige uno muti. Zana kuri uwo mbanza sige. Hariya ndabona afite amakara. Mirandana we. Mutuze tubavure. Mutuze. Ahubwo si ibintu bari kudusiga n'ibiciro.
manura aya maguru sha. mutuze muga karame muga birahagije rekera ibi birabaturisha ntabwo bongera kwisaza imiti kanyibike hano nese ubundi aba basazi mwahuyemo Dore rero ukuntu inkuru imeze. Nari nibereye ku nzu yanjye ndi kureba aho abakozi bagejeje bubaka. Njya kubona abasazi barazamutse. hajya ngo bamwita Ngo ni Tumika. buryo uzi n'amazina yawe buriya Maswingi. buriya Uwo hagati we ntabwo nzi izina rye. nani nawe rero ku ruhande ako buriya tuzamuka ubu se wamenya amakuru niba bagira iwabo Amakuru niyo ntazi nanjye nababonye gutya. okay ubwo rero ni ugukomeza gushakisha mu mudugudu tukamenya ba nyirabo bakaza gutwara Niko bimeze. muga karame ya miti tumaze kubaseguza ibintu ikoze batangiye kubyimbirwa noneho turapfuye ibaze reba kino kibyimba cyaje ibaze niba baba wumva twahita ubwo natwe badufunga muga kirapfuye Uyu nguyu we ndabona atangiye no gukurura. barapfuye muga duhuge barapfuye ngo twapfuye izi ko byari bwa mbere ari isazi ni